Reprezentante Fundus Nasoins Unidas ba Populasaun iha Timor-Leste kontente servisu hamutuk ho ensinu superiór parteira ho reitór sira atu hakotu mortalidade materna iha Timor-Leste. Deklarasaun ne'e hato'o husi reprezentante UNFPA iha Timor-Leste, Precia Arifin Kabul, liuhusi diskursu iha UNTL Caicoli, Sesta ne'e. Nia dehan nia koñese parteira oioin iha nia moris, bainhira nia isin-rua iha España. Kontente tebes atu fornese estimuladór partu, manekin naran Mama Natalie no Mama Berti, ba iha eskola parteira tolu iha Timor-Leste, ne'ebé ita sei entrega ohin loron. Each school will receive eight mannequins, total of 24 mannequins for all three schools. Asegura maternidade segura, seguru sai hanesan prioridade importante ba UNFPA. Bainhira parteira sira treinadu ho di'ak, iha kuantidade ne'ebé adekuadu, no hetan suporta apropriadu hodi fornese kualidade kuidadu ne'ebé di'ak liu, sira bele prevene mais ou menus dois terços mortalidade inan no oan ne'ebé evitável. Nia mós hateten hanesan joven profisionál servisu salva moris iha komunidade indíjenas nafatin servisu ho parteira ne'ebé mós hola papél hanesan enfermeira no médiku iha momentu hanesan. Nia afirma parteira treinadu sira bele fornese mós informasaun no servisu komprensivu saúde seksuál no reprodutiva, no iha papél importante atu promove saúde iha komunidade. Natalina Lopes, STL News.